to ja, świnka Pepa. Jeżeli lubicie mnie, zostawcie łapkę w górę. Zobaczcie, dzisiaj z George'em będziemy robić psikusa tatusiowi śwince. Pepa, ale po co nam tyle balonów? George, zrobimy tatusiowi śwince pranka. Pranka? A co to takiego? Prank to inaczej psikus. Nadmuchamy wszystkie balony i wrzucimy do samochodu tatusia świnki. Tatuś świnka się nie zorientuje. Wejdzie do samochodu i będzie miał psikusa. Ha, Pepa, ty zawsze masz śmieszne pomysły. Dmuchamy balonika? Jasne, George, dmuchamy. Ja już różowy dmucham, a ty niebieski. Dużo tych balonów, Pepa. No dobrze, George, dmucham. George, ale mi wielki balon wyszedł, a tobie? Poczekaj, Pepa, ja jeszcze nie nadmuchałem. Jej! George, ty taki malutki nadmuchałeś, a ja taki duży. Bo ty jesteś, Pepa, starsza. Świetnie, George. Szybko dmuchamy balony i będziemy tatusiowi śwince wrzucać do samochodu. To będzie super prank. Okej, jaki teraz dmuchamy? Ja żółty, a ja pomarańczowy. No dobra, George. To teraz dmuchamy na 3-4. Haha, już mamy 4. Ja teraz będę dmuchać zielony, a ty dmuchaj niebieski. Ale super! Pepo, to super frajda! Teraz George czerwony. Ciekawe, kto nadmucha większy. Wow, George, tobie się teraz większy udało nadmuchać. Coraz więcej tych balonów. To się tatuś świnka zdziwi. George, ile tu balonów? Za chwilę nie będzie nas widać. I o to chodzi, Pepa. Zobacz, Pepa, fioletowy, takiego nie mamy. Ale ładny kolor. Pepa, zaraz naprawdę będziemy mieć tu kąpiel. George, ale frajda. Jeszcze trochę i zaraz będzie prank gotowy. Nie mogę się doczekać miny tatusia świnki. Dobra, George, jeszcze parę. Pepa, zaraz nas nie będzie widać. Wow, ile balonów. To już wszystkie, Pepo? Tak, George, to wszystkie. Muszą się zmieścić teraz do samochodu tatusia świnki. Szybko, George, wkładamy po jednym. Tyle balonów. Przecież one się nic nie zmieszczą, Pepa. George, podawaj mi je, a ja będę układała. No dobrze, ale ja nie umiem unieść takiego balona, Pepa. One są wielkie. Oj tam, George. Może być zielony? No jasne. I twój ulubiony kolor, różowy. Pepa, proszę. Pomarańczowy. Ale się zrobiło dużo. Hi, hi, hi. Jeszcze tyle balonów. Jak to się wszystko pomieści? No dobrze, po kolei. Żółty, czerwony, niebieski, zielony. Ale balonowy prank. Wow, Pepa. Chyba jeszcze nikt nie miał takiego pranka. Te balony się wylewają z tego samochodu. Przecież tatuś świnka nawet tutaj nie wejdzie, Pepo. George, o to chodzi. Ja nie widziałam, żeby ktoś miał takiego pranka. Wow, jak to wygląda. Zobacz, ile tu jest balonów. Z każdej strony. Pełno, Pepa. Dobra, George, chodź teraz do pokoiku, się położymy do łóżeczka, żeby się rodzice nie zorientowali. Dobra, Pepa. Pepo? Śpi, George. Pepo? Śpi, George. Pepo? No, co chcesz? Rodzice chyba wrócili. A, to udawaj, że śpisz, a będziemy po cichutku oglądali. Mogę z tobą w łóżku? Tak, chodź. Hi, hi, hi. W końcu w domu, tatusiu świnko. No, babcia świnko ma tyle ciekawych opowieści, że aż mnie głowa boli. No nie mów, że masz ochotę się zdrzemnąć. O, nie wiem. O. A dlaczego w domu jest tak cichutko? Gdzie jest Pepa i George?
ja wiem. Może poszli się bawić na dwór. No dobrze. Na pewno za nami tęsknili. Ubieraj się i jedziemy na przejażdżkę. Na przejażdżkę? No nie wiem. Teraz... Dobrze, tatusiu Świnko, jesteś zbyt leniwy. Nie przebieraj się, ale chodź, idziemy poszukać dzieci. Dobrze. Mamusiu Świnko, co to jest? Widzisz, tatusiu Świnko się nabrał. Mój samochód! Zaatakowali kosmici! Już ja im dam! Pepo, czy to wasza sprawka? I tak, mamusiu, to prank! Ale prank! Wspaniały! To co? Jedziemy na przejażdżkę z balonami. Tak! Musieliście się przy tym naprawdę bardzo napracować. Na pewno. Kto wsiada pierwszy? Ja! My razem. Chodź, George! Czego te nasze dzieci nie wymyślą? Och, tatusiu Świnko, przynajmniej zawsze z nimi raźniej. Ja się położę, schowam przed balonami. Jedziemy! Ale fajnie. Super to jest. Och, nie chciałabym wiedzieć, co wymyślicie mi za jaki prank. Nie martw się, mamusiu. Na pewno coś wymyślimy. Jeżeli podobał się wam ten prank, szybciutko łapkę w górę. I subskrybujcie kanał. A w następnym odcinku będzie prank dla mamusi Świnki. Co wy na to? Piszcie w komentarzu, jakie macie pomysły. Buziaki!